Beth ydych chi'n meddwl yw eich llwyddiant mwyaf fel AC hyd yn hyn? Wel, hyd yn hyn, dwi e ddim yn wneud â Gaerdydd, mae'n wneud ar ardal hyn, yr etholaeth yn Llanelli, le bues i yn rhan o grŵp oedd yn gweithredu i gadw cytrefi gofal preswyl ar agor, a wnaethon ni fuddi'r cyngor sir, a dwi'n hynod o falch bod ni wedi bod yn llwyddiannus.